Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Winda Wijaningrum 022 dari Universitas Muhammadiyah Magelang. Di sini saya akan mempraktekkan pernafasan dalam dan batuk efektif. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum, benar dengan Ibu Indri ya? Tanggal lahir 8 September 2000. Di sini saya akan melakukan nafas dalam dan batuk efektif, yaitu nanti pertamanya Ibu tarik nafas, tahan, dan hembuskan begitu. Apa Ibu sudah paham? Bisa dilakukan ya Ibu? Bisa. Baik, yang pertama tahan Ibu di sini, yang kedua di sini. Kita mulai ya Ibu. Yang pertama tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Baik Ibu, sama seperti tadi, awalnya tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Dan yang ketiga batukan ya Ibu, tarik nafas, tahan, batukan. Ibu, yang ketiga adalah fisioterapi dada. Nanti Ibu kan kutubnya ada di kanan, nanti Ibu miringnya ke kanan ya Ibu. Boleh saya bantu untuk tidur? Akan melakukan pukulan kecil ya Bu. Mulai. Kekerasan tidak Bu? Tidak. Lalu yang keempat yaitu nanti Ibu tarik nafas seperti tadi sekali saja, lalu hembuskan ya Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Baik Ibu, ini yang terakhir, kan tadi Ibu sudah melakukan fisioterapi dada sama batuk efektif. Sekarang kita batukkan dulu agar sputumnya keluar ya Ibu. Ini tempat untuk sputumnya Ibu. Baik, kita mulai tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, batukkan. Baik Ibu, saya telah melakukannya. Apakah Ibu sudah lega? Sudah. Alhamdulillah. Yang terakhir saya akan doakan Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si atibil baksa isfi anta safi wasifa'at wasifa'uka bayu wadiru sakoma. Terima kasih Ibu. Terima kasih telah menonton videonya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.